sur un disque représentant l'Anadyomène. Quel artiste divin, quel génie inspiré, sur ce disque a gravé la mer large et profonde. Quel esprit s'isola sur l'abîme azuré, Cypris, mère des dieux, Cypris, reine du monde. Il nous la montre nu émergeant de la mer, transparence humide et vive du flot clair, son seul vêtement. Suave et souriante, et sur l'onde bercée ainsi qu'une algue errante, et ses longs cheveux d'or joints au gré du vent, sereine elle s'avance au bord du flot mouvant. Ses seins roses, ses bras à la courbe divine, écartant les flocons de l'écume marine, fendent l'azur liquide à l'indolent roulis. Blanche et calme au milieu des vagues inquiètes, Cypris, sur le saphir, resplendit comme un lys éblouissant parmi des violettes. Et, porté sur le dos des rapides dauphins, Eros et le désir, dieu rieur et malin, qui dompte des mortels la fragile sagesse, vers la rive prochaine escorte la déesse. Et, véloce jouteur aux nageoires d'argent, le peuple des poissons la devance en nageant. Et, bondissant du flot, frappant l'air de leur queue, réjouit son voyage à travers les eaux bleues.